Lan şöyle şey mi besi? Açtırtmıyor. Gidiyorlar yatıyorlar alt katta. Açıyorum klimayı bak alt kattan gecenin köründe hani uyumuş diye açıyorum. Lan bir saat sonra kalkıyor geliyor ben uyumuşum. Geliyor klimayı kapatıyor geri yatıyor. Lan sıcaktan uyanıyorum diyorum klimayı kim kapattı? Bakıyor bana böyle. Ne diyeceğini biliyorum. Tamam baba diyorum. Doğal klima camı aç. Camı açtırıyor bana ya.